4a, calculer f seconde et trouver l'expression 2 moins ln x sur x carré pour tout x de l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. Donc on a de l'expression f', on a la dérivée. 4a pour tout x de l'intervalle 0 plus l'infini. On a de l'expression de f' x moins 1 plus ln x sur x. وهذه نعاودو نديرو لها لا ديريفي. عاودنا درنا لا ديريفي، هذيك هي ليكسبرسيون ديال اف سكوند. الوغ هنا خصنا نستعملو ليكسبرسيون ديال اف سور جي. الوغ هنايا باش يكون لو كالكول سامبل الفو ميو نرجعو لليكسبرسيون اللي كانت عندنا قبل من هذه، سيتادير نبسطوها. الوغ اكس على اكس هي واحد ناقص واحد على اكس عاد ln x على x هي اللي نستعملو فيها لو كوسيون ولا لو برودوي بريم. الوغ سي ميو نديرو لا ديريفي ديال هاد ليكسبرسيون هادي. الا خلينا بحال ما هكاك مجموعه راه غيصعب عندنا شويه الحساب. الوغ لا ديريفي ديال واحد هي 0 موان 1 سور اكس، لا ديريفي ديالها هي 1 سور اكس كاري. Alors ln x على x هادي غادي نديرو فيها سي ميو نديرو فيها لو برودوي، اي دونك غادي نديرو ln de x prime fois 1 sur x عاد نديرو فيها بلس ln de x fois 1 sur x prime égal 1 sur x au carré plus 1 sur x fois 1 sur x moins 1 sur x au carré. La dérivée de 1 sur x il y a moins 1 sur x carré fois ln de x. Alors باين المقام الموحد هو x au carré. Alors f seconde égale 1 sur x carré, donc c'est 1, plus 1 sur x carré, donc c'est 1, moins ln x هادشي كامل على x au carré. في الاخر الحساب هو جوج ناقص ln x على x أس 2. Je vérifie واش هادي l'expression اللي خصنا نوصلو لها. Voilà. Donc c'est bien 2 moins ln x sur x carré. On déduit que C admet un point d'inflexion dont on déterminera les coordonnées. Bien sûr, باش نستنتجو le point d'inflexion, il suffit de résoudre 4b. Il suffit de résoudre. Donc résolvons dans l'intervalle 0 plus l'infini l'équation f seconde de x égale à 0. Donc on a f seconde de x égale à 0, équivalent à dire 2 moins ln x égale à 0. Et donc ln de x égale à 2. ندخلو اكسبونونسيال على لي دو بارتي تعطينا x égale e carré. إذا اللي خصنا نبينو هو بلا أن f seconde en x غادي تكون نيجاتيف كبر من e carré وغادي تكون بوزيتيف صغر من e carré. يعني من 0 ل e carré غتكون نيجاتيف ومن e carré بلس انفيني غتكون بيان انفيرس على ديال الهضره اللي قلت.
حيت ما كافيش غير تنعدم اف سكوند. باش نلقاو لو بوين دانفليكسيون خاص اف سكوند سانول، خاصها تسانول اون ان بوين ا ليماج ديالو اف دو ا، وخاصها تشونجي لو سين، الا كانت بوزيتيف تولي نيجاتيف، الا كانت نيجاتيف تولي بوزيتيف. حنا عندنا الحاله ديال بوزيتيف وغادي تولي نيجاتيف. انا واش غادي نقولوا حنا؟ نقولوا سي x est supérieur à e carré. ندخلوا ln supérieur à 2, tout simplement 2 ln e اللي هي 2. alors غادي نديروا la soustraction, donc يبقى هنا 0. 2 moins ln x est négatif, et donc f seconde est négatif. إلا درنا l'équivalence automatiquement في الجهة الأخرى غادي يكون positif. alors puisque f seconde s'annule en e carré et change de signe, bien sûr au voisinage de e carré, alors le point e carré et son image est un point d'inflexion. Voilà.